Claro, pero esta no es la de la bandera. Pero ustedes van a la bandera. Esta gente no puede estar esperando. De la cobertura avanza. A ver si puedo llegar ahí. Ahí a esa palmerita que hay bajita. Ya, pero está tirando una granada. Ahí me dejé. Ahí en la casa detrás de la esquina hay un tío. ¿Vale? Y después está allí, todo viene de esta pequeña escala. Ahí hay, no sé si por ahí detrás vende la gente. Aparte que ahora se va a aguantar. ¿Sí? Mira, ahí lo tienes, Jaime. Vale. Bueno, Jaime. Buen tiro. Pero ahí porque yo intenté antes por aquí no terminaron. Vale. Hay que bordear un poquito porque es que de allí vamos a tener fuego. Vale. Venga,
caído, uno caído, sí. Pero él no. Uno me anda al frente.